السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية، وخصصه بحمل أسراره وجذبه إليه بسابق العناية. وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه الصوري، وعلى آله وصحبه في السبيل النوري، أما بعد. Yang ulun muliakan para habaib, para abnaur Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, terkhusus orang tua kita Al Habib Abdurrahman Al Idrus dan juga Al Habib Muhajir. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama yang tak bisa ulun sebut satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat dan ta'zim kepada pian-pian sabarataan. Dan juga yang ulun muliakan Guru Fahmi yang memimpin pembacaan Maulid Al-Azab tadi. Begitu juga yang ulun hormati Bapak Pembakal, para undangan, para hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita selalu memanjatkan puji syukur kita yang tak henti-hentinya dan tak bosan-bosannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat karunia yang Allah berikan yang tak terhingga kepada kita. Di antaranya, nikmat yang paling besar dan nikmat yang paling agung, yaitu nikmat iman, nikmat Islam, nikmat dijadikan kita menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan juga nikmat yang lainnya, seperti dipanjangkannya umur kita, disehatkannya badan kita. Dengan berkat panjang umur dan sehat badan, kita bisa berhadir pada malam yang berbahagia ini, di tempat yang mulia ini, di tempat yang paling diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di muka bumi ini, untuk kita bersama-sama memperingati atau menghauli daripada Syekh Al-Arif Billah, Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, yang mana beliau meninggalnya adalah di bulan Zulhijjah ini, tepatnya pada tanggal 2 Zulhijjah, hari Arba, ya kah? Dan beliau diwafatkan di Baqi, Madinatul Munawwarah. Dan kita menghauli daripada Syekh Semman ini, para hadirin, sebagai tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanda pulang, tanda terima kasih kita kepada Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, di mana beliau ini adalah merupakan salah satu daripada guru daripada datu kita bersama, yaitu Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Kalampayan. Bahkan Syekh Semman ini bukan hanya salah satu daripada gurunya Datu Kalampayan, tetapi beliau adalah guru terbesar, guru yang paling berkesan, ya, yang berkesan terhadap Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Sebagaimana ulun sendiri pernah melihat tulisan tangan Datu Kalampayan sendiri, kata sidin, guruku yang terbesar itu adalah Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Dari karena itu, para hadirin, daerah kita ini tidak bisa lepas daripada perannya Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Kalampayan. Sehingga daerah kita ini menjadi daerah yang begitu agamis. Daerah kita ini daerah yang adem, yang dingin, ya kah? Nah, itu daerah, dan ini tidak lepas daripada jasanya Datu Kalampayan. Dan Datu Kalampayan sidin pun tidak bisa lepas daripada jasanya seluruh guru sidin, terutama Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Nah, ya kan? Nah, ini daripada luar biasanya Syekh Muhammad Samman Al-Madani. Dari karena itu, di daerah kita ini, di Banjar ini, di mana-mana tempat, begitu datang bulan Zulhijjah, orang di mana-mana mengadakan haul daripada Syekh Semman ini sebagai tanda bahwa kita ini, ya kan, berterima kasih kepada Syekh Semman, ya kan, yang menyampaikan ajaran Rasulullah kepada murid sidin Syekh Arsad, sehingga daerah kita ini menjadi seperti yang demikian ini. Ya kan, malah para hadirin wal hadirat, ulun pernah ziarah, rancak aja pang sudah dikisahakan lah biar. Ya kan? Ulun pernah ziarah ke makam Datu Kalampayan, ya kan, mendanii Al Habib Muhammad Al Hamid Jakarta bin Syekh Abu Bakar. Yang mana sidin ini, tapi sudah meninggal sidinnya lah. Yang mana sidin ini seorang habaib yang luar biasa, ya kan, yang diberi Allah Ta'ala kelebihan. Sidin datang ke Banjar, datang ke Banjar menangi ulun di Darussalam. Mungkin tahun 94 atau 95-an lah. Ya kan? Jadi berapa tahun tah, 30 tahun labih sudah tah. Jadi limbah itu sidin mendatangi ulun karena sidin ada lang memadahakan, ada ngarannya marina ulun belajar lawan sidin. Ngarannya tuh Antung Abdurrahman. Jadi ujar Antung Abdurrahman, "Bib, nanti kalau Habib ke Banjar, ya kah, cari aja yang namanya ini, ini keponakanku, Bib, keponakan ulun. Biar nanti yang membantu Habib mau kemana, kemana, kemana," gitu tah. Imbah itu ujar sidin, "Saya di Jakarta ngajar kitab Sabilal Muhtadin. Ya kah, saya di Jakarta ngajar kitab Sabilal Muhtadin, makanya saya ke sini mau ziarah ke makamnya Syekh Arsad." Ya kah? Ke makamnya Syekh Arsad. Nah, mbah itu di antaranya lalu singkat cerita aja ulun ini ke Kalampayan ziarah lawan sidin. Ya kan, ziarahnya gin kasian aja pang sidin bahari, ulun bawa bakalotok aja. Zaman bakalotok. Sampai di pasar itu gin ulun bawa sidin ke Kalampayan, kan di pasar tuh ada taksi ke mana? Taksi ke Kalampayan. Ulun bawa, ulun kada bisi napa-napa jua. Ulun bawa bataksi, becampur ai lawan urang bejual iwak macam-macam. Kasian sidin. Imbah itu, begitu ziarah ke makam datu, ya kah, dengan bebacaan nang pina khusyuk banar sidin. Imbah itu sudah selesai, sudah selesai, imbah itu bulikan, bulikan, limbahnya bulikan, begitu keluar daripada kubah datu, sakalinya membawai pulang ziarahan. Kita sekali lagi ziarah sih. "Kenapa, Bib?" jar urang. "Enggak, ana ditegor sama Syekh Arsad," jar. "Ana ditegor sama Syekh Arsad." "Ditegor gimana, Bib?" Kayak kata Syekh Arsad, artinya ini urang-urang main tingkat atas lah. Ujar sidin, kata datu, kata Syekh Arsad, "Habib, Habib ziarah, ya kan, ngasih saya hadiah, bacaan macam-macam, tapi Habib kenapa enggak ngasih hadiah sama guruku Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani?" Nah, jadi ujar sidin, "Walaupun saya ditegor, tapi saya senang," sidin. "Kenapa? Berarti ziarah saya diterima," sidin. "Berarti ziarah saya diterima." Ayo kita balik lagi, sidin. Nah, itu dari, jadi artinya mengkaya apa datu itu daripada sayangnya sidin dengan guru yang sangat sidin cintai, yaitu Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Jadi makanya timbul ada syair macam-macam mulai zaman datu tuh dibaca-baca nih tuh, daripada urang selalu mengenang jasanya Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Makanya, ya kan, kata syair, "Idza afadaka insanun bifaidatin minal ulumi falazim syukrahu abada." Apabila ikam dilajari urang akan satu ilmu, ya kah? Walaupun ilmu sebuting aja biarnya, falazim syukrahu abada, maka lazimilah olehmu untuk selalu mensyukurinya, berterima kasihnya selama-lamanya. Nah, kaya itu tah. Nah, yang kaya itu nih kada dua guru kada tahu-tahu lagi. Ya kah? Kadang-kadang terdapat kada pinandu. "Siapa pian inilah?" jar, "Umar aja main lalu." Ya kah? Rasa kapin-kapin ulun lawan pian ini jar. Jadi jar gurunya hiih, padahal guru tahu ai. Hiih jar guru, siapa lah, padahal jar guru, rasa ndak jijit ada jua nih. Padahal idza afadaka insanun bifaidatin minal ulumi falazim syukrahu afada abada. Apabila ada orang memberi faidah lawan ikam, apalagi nang faidahnya ini berupa ilmu, ya kah? Ilmu, falazim syukrahu, maka lazimilah olehmu untuk selalu mensyukurinya, berterima kasih. Kada gegampangan jasanya guru. Kada gegampangan jasanya guru. Abauka salasah. Bapa ikam itu jar Nabi ada tiga. Abauka salasah. Bapa ikam itu jar Nabi ada tiga. Iyalah jar. Mama ulun bisi laki seikung aja jar. Kadang kaya itu pang. Pertama, abukal ladzi waladaka. Pertama, orang tua kandung, orang tua kita nih, nang melahirkan kita. Tu abah kita tuh. Ya kah? Abuka salasah. Kedua, abukal ladzi zawwajaka bintah. Yang kedua yaitu orang tua kita yang mana anak sidin dijulung sidin lawan kita. Napa ngarannya ta? Mintuha. Tu abah kita tu, jangan kada bataguran. Do mintuha kada bataguran, anak sidin diambil. Hehehe. Pian kah guru jar? Kada, ulun wahini kada bisi mintuha lagi. Hehehe. Ya kah? Hehe. Dua. Yang ketiga, wa abukal ladzi 'allamaka ilman. Ya kah? Yang ketiga yaitu orang tua engkau yang mana mereka itu melajari akan engkau akan ilmu. Malah fahuwa afdaluhum, yang nomor tiga inilah yang paling afdal. Yang paling afdalnya ada ja cak urang kaya ini, kaya ini cak lah. Anu, munnya urang besalaman kah lawan baguruan berarti tah. Tebulujur wahini sedikit-dikit dibuat urang di TikTok. Dikit-dikit kena di apakah, lalu ada kena komen di bawahnya, "Bah, rajin banar jar besalaman jar, lawan kuitan bisa-bisa kada ta jar." Ini guru nih, guru lebih afdal daripada kuitan. Wah, kenapa? Wa hadza murabbir ruhi war ruhu jauharun, wa dzaka murabbil jismi wal jismu kas sadaf. Ini guru yang melajari kita ini, dialah yang menjaga ruh kita. Dialah yang mendidik ruh kita, yang mana ruh ni bagaikan jauhar, bagaikan mutiara. Ruh itu bagaikan berlian. Tapi wa dzaka, tapi itu orang tua kita itu murabbil jismi, yaitu orang yang menjaga johir kita, tubuh kita ini. Wa dzaka wal jismu kas sadaf, tetapi jisim ini sama seperti napa nih, anu, tempurung mutiara nih, napa nih, apanya ngarannya nih? Kerang, karang, karang. Yang mahal itu karangnya kah, mutiaranya kah? Mutiara itu nang hebat. Tapi ya kada bisa jua pang mutiara tanpa napa? Tanpa karang, cuman yang mahal itu yang mutiaranya. Ya kah, kita kadang-kadang bisi lemari, napa, lemari besi atau berangkas. Berangkas mahal, tapi lebih mahal lagi isi berangkas nitu. Ya kah, isinya, wah, sertifikat tanah. Tapi sakali dibaca tanah urang. Ya kah? Tapi berlian, duit, dolar nang diandak, nang isi dalamnya itulah yang mahal. Nah, itu tah di antaranya. Makanya wa kana, ya kah, wa kana Iskandar Zulkarnain. Adalah Iskandar Zulkarnain. Ini Iskandar Zulkarnain adalah salah satu raja yang pernah menguasai dunia. Pernah menguasai dunia. Di antaranya Nabi Allah Sulaiman. Ada jua pulang Zulkarnain. Donald Trump kada termasuk. Walaupun nya begelar napa nih? Adikuasa, tapi handak kalah sudah di Iran nah. Ya kah? Kada pada kalah adikuasa itu. Ini kana yu'azzimu ustadahu aksara min ta'zimi abih. Sidin ini, ya kah, Iskandar Zulkarnain ini, sidin itu sangat memuliakan, sangat menghormati guru-guru yang pernah melajari sidin, melebihi sidin menghormati daripada orang tua di sidin sendiri. sendiri. Lalu ditakuni urang, "Falimadza? Kenapa wahai Zulkarnain, Iskandar Zulkarnain?" Mun urang barat nyambat Alexander, ya kah? Ya, kenapa pian menghormati guru pian melebihi daripada pian menghormati orang tua pian sendiri? Kenapa sidin? "Lianna abi anzalani minas samai ilal ard." Karena gara-gara abahlah yang bakasnya aku ini di sorga sekarang menjadi di dunia. Kita ni asalnya hidup di mana? Di sorga. Maksud abah tu yaitu Nabi Allah Adam. Yang mana sidin Abul Basyar nih, bapaknya manusia. Gara-gara Nabi Adam, yang mana kita ni seharusnya menempati sorga, ya kan, yang hotel berbintang berapa nih? Ya, aturnya. Tapi gara-gara abah, ya kah, anzalani minas samai ilal ard. Gara-gara abah lah yang dulunya kita ni berada di sorga yang nyamannya luar biasa, ya kah, sekarang jadi susah payah, ya kah, jadi susah payah, harus becari, harus bahuma, harus mencari iwak, bakebun gatah macam-macam. Ya, kanya kita di surga kita kada ngalih kaya ini. Handak napa aja, teng nong datang. Handak jaring langsung ada. Kaya kah, kada bangalih-ngalih. Ada wini ngalih, ngalih banar. Ngalih sidin tu. Nah, itu gara-gara abah sidin. Tapi, ya kah, wa anna ustadzi, tetapi guruku, yarfa'uni minal ardi ilas sama. Tetapi guru akan mengembalikan kita kepada tempat yang kita dulunya kita tempati. Dari bumi, kita akan pindah insya Allah ke dalam sorga. Nah, itu jasa siapa itu? Itu adalah jasanya guru. Makanya ulama ini, al ulama arhamu bi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ulama ini, para guru-guruan ini, mereka itulah orang yang paling kasih sayang kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Li'annal aba, karena bapak kita nih, yahfazunahu min narid dunya. Karena orang tua kita ini menjaga kita supaya kita jangan kena api dunia. Itu banar aja. Tapi wahum yahfazunahu min naril akhirah. Tetapi orang ulama, seorang guru, dia akan menjaga muridnya supaya jangan tersentuh api neraka. Nah, ini daripada luar biasanya, ya kah, orang-orang nang melajari kita. Nah, kaya itu jua Datu Kalampayan sidin sayang banar, ya kah, bukan hanya Datu Kalampayan, nang lain-lainnya pun, ya kah. Coba amunnya pian membaca kitab di antaranya Siyarus Salikin, pekarangan Syekh Abdul Somad Palembang, telah berkata guru kami semua, ya kah? Telah berkata guru kita semua, menunjukakan di zaman itu urang seberataan mengajinya, ya kah, tujuan urang itu adalah Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Semman Al-Madani. Maka hebatnya Syekh Semman ni kaya ini, "Man kunta syaikhan lahu falam yara khajala." Siapa aja urang nang mangaji lawan pian, wahai Syekh Semman, dia semua jadi orang sukses. Dia kembali ke kampung tidak akan malu karena dia akan menjadi orang besar, orang yang terhormat, orang yang mulia. Siapa aja, siapa aja. Nah, ini hebatnya Syekh Semman. Mengaji ke situ alim, bah mengaji ke situ alim. Itulah tanda urang tu mursyid murabbi. Nya kadang-kadang wahini pina kisah mursyid murabbi terus nih. Tapi disurungi kitab gin kada kawa baca. Nang bacaannya aturnya kambang dibaca kumbang, nang dibaca kumbang dibaca kambing, nang bacaannya keledai dibaca keladi. Ya kah? Ujar guru ulun, ujar guru ulun. Ya kah? Mun ikam tu handak malihati guru tu mursyid kah, murabbi kah, di antaranya nyaman aja sidin, nyaman aja. Napa? Ya kah? Lihati murid-muridnya aja bahasil-bahasil kah kada kah sidin. Amunnya sidin tanda di antara guru itu mursyid murabbi, siapa mangaji alim, limbah mangaji napa? Alim. Kadang-kadang sidin kada pina tapi uyuh. Ya kah? Kadang-kadang sidin malajari guring aja. Ya kah? Kadang-kadang guring. Tapi kenapa muridnya jadi pina alim, alim-alim? Ya kah? Ulun pernah batakun lah. Betakun lawan guru ulun, almarhum Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Ruyani lah, Pasayangan. Ulun bisa betakun, "Guru," jar urang, "pian belajar lawan Guru Sya'rani berapa lawasnya?" Jar sidin, "Aku belajar 17 tahun," jar sidin. "Aku mengaji 17 tahun saban hari," jar sidin. Ya kah? Anu, "Iya kah, Guru," jar urang, "iya kah Guru Sya'rani tu membaca kitab tu kada bisa bakatarangan?" Kada pernah bakatarangan sidin. Kada pernah bakatarangan sidin. Malah sidin nerangkan kada. Malah sidin guring artinya. Jar urang, "Bujur jua kah, Guru, Guru Sya'rani tu munnya mangaji sidin tu guring?" Bujur sidin. Itu rip sidin, karamat tu aku saban hari melihat sidin. Karamat tu aku saban hari melihat sidin. Guring ikam sidin. Guringnya sidin guring mangaruh sidin. Kada gagampangan mangaruh sidin. Nya sidin lamak mangaruh. Kadang-kadang sidin baistilah babantal. Guring. Jadi sidin mang kaya apa handak ampih mangaji. Urangnya guring. Cuma sidin amunnya kita mambaca ampih, itu bangun sidin. Atau kita salah membaca kitab napa? Bangun. Lalu jar ulun, "Guru, anu, bisa bakatarangan lah?" Kada bisa bakatarangan sidin. Kada bisa bakatarangan. Kalu ai, Guru ai, jar urang, sidin kan jar urang terkenal banar muhaddisin, ahli hadis, membaca hadis pang bakatarangan, kada bakatarangan sidin, kada pernah bakatarangan sidin. Jar urang, "Mbah, kenapa, Guru?" jar urang, "murid sidin jadi alim-alim?" Itulah guru beberkat sidin. Itulah guru, di luar nalar sidin. Kenapa? Ya kah? Bakatarangan kada, dimaknai kada, malah guring. Kenapa murid jadi bisa napa? Nah, guru kaya itu lah ngalih mencari. Cucuk aja urang sudah dapat tuh. Wuh, ya kah? Makanya ujar arwah ayah di antaranya, ya kah? Unda di sini lah, unda bahari di sini. Anu, mengaji lawan arwah sidin, di antaranya Guru Sya'rani sidin. Mbah itu Guru Sya'rani sidin ka Mekah nang kedua kali sidin mengaji ka Mekah. Unda ni sidin dianjur ke salah satu guru sidin. Unda dianjur ke salah satu guru sidin. Jadi jar Guru Sya'rani, "Guru, ini murid ulun, didikakan dulu. Kena ulun datang, ulun ambil. Ulun datang, kena ulun ambil. Sementara ulun di Mekah, didikakan dulu." Jadi ujar sidin, "Masya Allah," jar arwah ayah Guru Sukur. Itu ujar sidin, iya kah, utak unda ni sidin belain napanya. Cara utak pintar dua kada sidin. Padahal arwah guru tu sidin bakatarangan kada. Ya kah? Malah guring, tapi cerdasnya ini nah luar biasa sidin. Tapi sidin mangaji pulang, mangaji ke lain sidin. Bakatarangan banar sampai urat gulu guru ni handak napa. Tapi hasilnya jauh, jauh banar sidin, jauh banar sidin. Nah, itu. Kenapa sidin? Nah, itulah guru-guru yang luar biasa. Nah, mun mendapat nitu kita, handak SPP berapa bayarannya? Ya kah? Nah, guru kaya itu cucuk aja. "Man kunta syaikhan lahu falam yara khajala." Munnya pian gurunya, wah, tidak akan orang itu kecewa. Semua akan orang menjadi orang-orang berhasil. Nah, inilah di antaranya keistimewaan daripada Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Nah, mudahan ya kita sudah belajar lawan sidin, kita kada, kita menghauli ya, siapa tahu dapat jua percikan-percikan, percikan-percikannya, ya kah? Sebagaimana, ya kah, didoakan sidin kah akhirnya ya lah. Nah, itu, ya kah, daripada luar biasanya Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani ini. Ditambah lagi, ditambah lagi urang nang membaca manakib Syekh Semman ini, ya kah, anu, napa nang dipintanya pangabulan banar. Pangabulan banar. Dan ini setengah daripada karamat Syekh Semman nang sampai sekarang bisa kita rasakan. Ya kah? Nang sampai sekarang bisa kita rasakan. Pangabulan banar, banyak banar ini sudah tacoba. Amun urang handak apakah, handak apakah, amunnya anu, amunnya anu, kena aku membaca manakib Syekh Semman. Itu pangabulan banar luar biasa. Ya kah? Dahulu pernah jua pian abah ulun, abah ulun lah. Abah ulun ni menjemput dingsanak sidin datang di Jawa, di lapangan Samsudinur nih. Limbah itu arwah abah ulun ni memakai batu, batunya ni merah delima. Larang nih. Merah delima nang bagus pulang. Sakalinya hilang matanya nih. Matanya nih hilang, yang baanu aja nih. Hilang tapacul. Pah, tahu lagi ai. Kipuh ai sidin mancari. Sakalinya kada dapat jua merah delima tu. Sudah ai sidin, sudah kadada rezeki ai, sudah, sudah. Lalu sidin baucap, amun dasar bujur Syekh Seman itu nah wali min auliyaillah, insya Allah dapat aja sidin. Sudah ai, sudah tuntung, sudah kada kawa dicari lagi ai, sudah bulikan ai. Masuk ka mobil, imbah itu sidin mambuka kaca mobil, handak barudah, kalihatan itu napa? Kalihatan napa? Batu tu sidin melihat, mata sidin langsung melihat, dapat sidin di sini. Nah, ini luar biasanya Syekh Seman. Aja nang sabarataan ini nih bisi ada macam-macam nih. Iya kah? Ulun ada jua pulang bisi kawan pian lah, bisi kawan, bisi kawan. Kawan ulun ni kaya ini bacari baimbai aja, bacari ni baimbai aja, tapi inya baduhulu banar sugihnya. Baduhulu banar sugihnya. Jadi jar urang, kanapa ikam ni jar urang jadi nyaman banar bacari? Nah, lalu inya bakisah, aku satiap kali aku badagang kaluar kota, mambawa barang sin, lalu ja, ya Allah, amun barang ulun ini napa payu habis, ulun mambaca manakib Syekh Seman. Jadi alhamdulillah habis terus di sini bawaan tu, habis terus. Makanya inya tu limbahnya bulik, kena baca manakib tu. Nang mambacakannya Guru Ripan. Ya kah? Harun nasib. Nah, jar, situ jar nyambat tu nih, situ jar. Maka sorong gin baca manakib situ nang mambacakan jar. Tapi situ kada bisa mambaca sorong jar. Yakanya pang baca di rumah jar. Bah, kalah banar ulun itu. Mun aku ngiau ikam kena kadang-kadang aku amploki ikam jar. Munnya ikam baca sorong kada baamplok-amplokan jar. Wah, jar macam-macam aja nenek. Ya kah? Nah, itu di antaranya, apalagi rancak urang handak baapa kam bisi napa, amunnya anu, amunnya anu, macam, itu pangabulan banar. Itu hebatnya daripada Syekh Sam. Makanya nadihin khatbun qad daha au karbun au jafakal hubbu al madad ya Samman. Nadihin khatbun, amun ada ikam bisi kasusahan, kiau, kiau sidin. Ya kah? Nah, ini, ya kah, daripada setengah daripada karamah yang kita rasakan, apalagi urang nang sejaman lawan Datu Kalampayan nang langsung melihat karamatnya Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani nitu. Wah, luar biasa, luar biasa Seseman ini. Maka murid-murid sidin ini alim-alim dan beberkat-beberkat. Selain daripada alim, beberkatnya ini luar biasa. Maka beberkatnya mang kaya apa? Ya kah, seperti Datu Kalampayan. Orang nang luar biasa, orang nang sukses di dalam dakwah sidin. Malah pulang anak cucu buyut intah Datu Kalampayan nang manemuni Datu Kalampayan tu karada nang kada alim jar. Ya kah, nang jumlahnya labih 100 nitu jar. Mungkin parak 150-an jar. Datu Kalampayan tu waktu meninggal, di antara anak sidin, cucu, buyut, intah, itu sabarataan karada nang kada alim sabarataan jar. Nah, itu luar biasanya Datu Kalampayan. Kenapa jadi bisa mang kaya itu? Nah, itu tidak lepas daripada peran pelatih Shin Tae-yong. Bah, pelatih ni penting banar. Penting banar. Ala lan tanalal ilma illa bisittatin, saumbika an akhbariha bi bayani. Ikam tidak akan mendapat ilmu kecuali dengan memenuhi syarat yang enam. Pertama, zakaun. Ya kah, muridnya tu harus pintar dulu. Ha, mun nak mangaji tu nak alim, ya kah, modal tu nininya harus napa dulu? Pintar dulu. Amunnya nang bungul, tipis harapan. Tipis harapan, biar mangaji, jar arwah ayah, nyawa mangaji ka mana kah? Utaknya nang dibawa nitu-nitu jua sidin. Hatta nyawa mangaji ka langit sidin, utaknya nitu-nitu jua. Pun nyawa bungul, bungul jua ai sidin. Jadi, Datu Kalampayan pintar. Mulai lagi halus saja wani diambil raja. Ya kah, raja nang manarik. Ya kah, mbah, pemain bola kah? Inya tahu sudah nang cagar jadi jago-jago tu melihatnya sudah. Makanya Ferguson kah dulu bahari nitu tah, melihat Ronaldo lagi anum langsung ditariknya aja. Sakalinya, bah, saingan Messi jua. Nah, si pertama zakaun, wa hirsun, lagi urang sin semangat dalam menuntut ilmu tu tinggi. Syaratnya urang alim tu semangatnya tu tinggi. Seperti Datu Kalampayan. Datu Kalampayan, Datu Kalampayan kawin. Limbah kawin hanyar mungkin sebulan-bulan aja, bini betianan, haram nah mangaji ke Makkah. Kada kawa membayangakan ulun. Ayo pian. Hanyar sebulan, kurang lebih sebulan aja, hanyar betianan bini. Maka bini ini pulang anak raja pulang. Kada gegampangan, nya anak urang sugih lagi pang, anak sultan. Ya kah? Sekalinya ditinggalakan sidin mengaji ke Makkah. Mengaji ke Makkah ya kalang sebulan 2 bulan, 35 tahun. Ih, harum nah, bekirik kita melihat nitu. Nah, itu nang kita ambil tah. Nang ila ruhi jaddina nih. Sedikit ila ruhi jaddina nih. Itu datu jadi alim kaya itu 35 tahun mengajinya. 35 tahun. Ada aku betakun lawan guruku, "Guru, jar urang, pian mengaji lawan Guru Sya'rani berapa?" "Aku, Rip, mengaji lawan Guru Sya'rani 17 tahun," sidin. Saban hari sidin. "Aku 17 tahun, Rip, Guru Sukur tu lawas lagi," sidin. Mulai datang pertama Guru Sukur tu sudah mengaji sidin. Guru Sya'rani mengaji di Makkah berapa? 15 tahun. Ya kah? Guru Kasyful Anwar mengaji di Makkah 25 tahun. Syekh Said Wali mengaji di Makkah 30 tahun. Datu Kalampayan mengaji di Makkah 35 tahun. Anak sian Syihabuddin mengaji di Makkah 40 tahun. Ya kah? 2 bulan bulik alim. Dapat luar biasa gurunya kikira itu. Ya kah? Wa hirsun. Orang nang mengaji itu harus semangatnya bah, tahu lagi ya. Ih, ini mengaji keluar, sakit gigi aja bulik. Pernah alim. Ya kah? Wastibarun, sobar. Makanya orang mengaji itu kebiasaan awak kurus-kurus. Kenapa? Ya kah? Makanan iwak karing aja saban hari, mahadang orang baaruah. Ya kah? Wa bulghatun, harus ada pulang napa? Duit. Datu Kalampayan mengajinya sidin nyaman. Kenapa? Raja nang maongkosi. Kada kawa pang sekolah kada be-SPP. Ya kah, bulghatun wa irsyadu ustadzin. Nah, pulang harus ada guru pulang. Harus ada gurunya, banyak aja orang kaya ini. Setiap masa, setiap tahun itu di kelas tuh ada aja orang pintar. Maka kadang-kadang pintar tuh orang tuh besemangat jua mengaji. Ya, kada tahu di napa-napa, meninggalkan abah mama jua di kampung, tapi kadang-kadang gurunya langkara, gurunya karada. Ya kah, wow, guru ni, peran guru ni luar biasa. Ya kah, iya tuh deh. Nang tim Indonesia limbahnya dilatih oleh Shin Tae-yong, Arab Saudi aja kalah, Koreanya aja kalah. Ya kah? Nah, kalau perlu nih, ya kah, Barito Putra, Shin Tae-yong jua pulang nang namanya. Supaya nang jangan turun ke divisi napa nah? Ini ke divisi berapa nih? Hah? Nah, iya tah, supaya kawa di Indrasari situ mainnya. Ini napa di 17 Mei wahini dulu? Ya kah? Nah, itu pelatih tu penting banar pelatih tu. Ya kah? Pelatih tu penting. Nah, mbah itu pulang wa tulu zamani. Urang mangaji tu haruslah lawas. Lawas ngaji tu. Kada kawa pang satumat. Jar Habib Umar, jar Habib Umar, ya kah, Habib Umar Jakarta, urang nyambat Habib Umar Melon di Jakarta. Sidin mangaji lawan abahnya Habib Salim, Habib Abdullah Asy-Syatiri. Aku mangaji di Hadramaut 25 tahun. Mangajinya pulang aku sidin lawan Habib Abdullah Asy-Syatiri. Aku mangaji 25 tahun sidin. Ya kah, di Hadramaut, ya kah? Nah, maka itulah, ya kah? Nah, lah ini pulang Datu Kalampayan selain urang teh lengkap, maka lawas, ya kah? Maka himmahnya luar biasa, kesabarannya luar biasa, terdapat pulang guru yang luar biasa. Napa ada sehingga datu ini limbahnya bulik menjadi orang lang luar biasa. Bukan hanya datunya aja, sidin kawa mendidik anak, cucu, buyut, sebertaan karena nang kada alimnya jar. Hatta lang bebiniannya jar. Sebertaan intalunya menetas sebertaan, kada lang tambuknya kadada. Nya nang mauk banar nih. Ayam maharam 12 biginya, sebigi ja nang napa? Nang memecah, 11-nya napa? Tambuk. Maka habis kelaras sudah diandaki. Nah, ini datu luar, kah, nang dikisahkan kayak ini, kenapa datu ini sangat luar biasa? Nah, ini ada polesan dari pelatih yang luar biasa, sehingga datu ini beberkat banar sidin. Beberkat, beberkat. Kayak itu jua seperti di antaranya lagi minantu sidin, ada ngarannya Syekh Abdus Samad, Syekh Abdul Wahab Bugis. Syekh Abdul Wahab Bugis jadi minantu Datu Kalampayan. Dan Syekh Abdul Wahab Bugis ni bakawan, mangajinya pun lawan Syekh Semman. Dikawinakan datu di Mekah lawan anak sidin Saripah. Padahal datu melihat anak aja kada pernah. Kada pernah. Lagi betianan ditinggalakan. Imbah itu dikawinakan sidin di Mekah lawan kawan nih. Sakali bulik ke sini, anak sidin Saripah kawin jua sudah di sini. Lawan siapa jar? Lawan Usman, urang Kampung Melayu. Ini urang Kampung Melayu nah. Ya kan, Usman urang Kampung Melayu. Mungkin Usman ni lawan ulun rumah kira-kira batatai bahari. Ya kah? Sakalinya sampai ke sini anak nang dibawakan minantu, anak di sini kawin Saripah lawan Usman. Baranakan pulang di anak sidin As'ad nih. As'ad nih. As'ad. Nah, limbah itu, mbah mang kaya apa? Datu urang nang lengkap bisi ilmu. Dihitung sidin dengan ilmu falak. Jadinya bahari tu kira-kira, bahari tu dasar urang mangaji tu yang urang bahari ta, urang naik haji tu dasar anu, apa, tulak-tulak mati lalu karena beritanya lagi. Limbah itu, ya kah, anak bisi laki Usman. Hebat jua berarti Usman ni lah, Kampung Melayu ni hebat jua berarti. Mbah kawa kawin lawan siapa? Lawan Saripah, cucu raja, berarti kan kada urang sembarangan pang, kada nang mencari iwak aja pang gawian nenek. Ya kah? Limbah itu, tapi guru jar, urang betembakan mariaman pang di mana? Kampung Melayu jua pang. Bediam-diam aja nitunya. Limbah itu sudah, wah, rami banar kikira zaman itu neh. Zaman viral mah tahu lagi ya. Mbah akhirnya dihitung datu. Limbah dihitung datu, datu bulik tu lengkap bawa ilmu. Sakali dihitung datu dengan ilmu falak, taduhulu lang di Mekah, lang sidin lang mangawinakan. Maka taduhulunya sahari aja, bukan hanya sahari jar kisah bahari tu, sejam aja taduhulunya jar. Taduhulu lang di Makkah. Akhirnya Saripah diambilnya Syekh Abdul Wahab Bugis. Ulun kada kawa membayangakan mang kaya apa nangisnya Usman waktu itu. Ini aturnya kawa diulah, napa nih? Sinetron nih. Jangan menonton, anu, drama Korea. Ini buah daripada nih. Nah, Haji Usman. Taungut Usman. Tapi pulang, hebatnya, datu datang ini sudah ada bisi cucu dari Usman, yaitu As'ad. Nah, As'ad inilah murid pertama datu, jar. Murid pertama datu. Jadi, ya kah? Dan As'ad inilah, jar, lang mengarik ilmu datu bahari, jar. Ya kah? Jar ilmu As'ad ni lo. As'ad ni pulang bisi anak lima ikung. Kalima-limanya jadi wali min aulia illah. Ya kah? Kandangan Datu Sa'duddin. Balimau siapa? Datu Ahmad. Di mana kita? Tenggarong siapa, guru? Abu Tolhah Tenggarong. Di Sampit Abdul Hamid, di Pagatan Muhammad Arsyad. Urang bahari nyambat Pendawa Lima, obah aja jangan Pendawa Lima, tu wayang nih tu. Wali lima, wali lima. Nah, kenapa jar lang di antaranya lang lima ini jadi hebat-hebat? Karena lang lima ini belajar lawan abah. Bukan hanya belajar lawan abah, kelima-limanya ini jar sampat bedapat lawan Datu Kalampayan. Makanya tuh nih, ya kah, karena lang kada hebat. Karena wali bertahan, qadhi, mufti, qadhi, mufti. Limbah itu pulang, ya kah, Saripah tadi bakurubut lawan Abdul Wahab Bugis. Baranak pulang bini-bini. Ngarannya Fatimah. Fatimah inilah nang mangarang kitab Parukunan Jamaluddin nang terkenal tuh. Jadi ujar semalam tahun dahulunya nitu ada haul Kalampayan di Dalam Pagar nang ceramahnya Kiai Zulfa, yang mana sidin ini salah satu pengurus NU pusat. Ujar sidin, jar urang-urang tuha kami bahari di Jawa itu, bahari urang di Jawa datu-datu kami tu mengajinya ke Banjar sidin. Jar sidin, siapa nang dicari? Nang dicari itulah Siti Fatih. Mengaji lawan Siti Fatimah jar sidin. Wahini terbalik, urang kita nang mengaji ke mana? Ke Jawa, Siti Fatimah. Kenapa Siti Fatimah ni hebat? Karena Siti Fatimah belajar lawan dingsanak, yaitu Datu As'ad. Dingsanak seapa nih? Semama. Belajar pulang lawan Abah Syekh Abdul Wahab Bugis, yang mana ini murid langsung daripada Syekh Semán. Belajar pulang lawan Kai Datu Kalampayan, yang mana murid daripada Syekh Semán. Makanya urang seberataan luar biasa. Di Palembang, di Palembang ada jua ulama nang luar biasa kealimannya, yaitu Syekh Abdus Somad Palembang, pengarang kitab Hidayatus Salikin, pengarang kitab Siyarus Salikin. Bisi anak ngarannya Fatimah jua pulang. Fatimah ni bahari alim banar jar. Alim banar. Makanya orang-orang Palembang tu amun mengaji kitab pasti rancak sanadnya itu ya kah seberataan ke mana tujunya, ke Siti Fatimah. Siti Fatimah maambil langsung lawan Abah Syekh Abdus Somad Palembang tuh. Tapi di sana di Palembang itu ada alimah, seorang perempuan yang alim bangaran Fatimah. Di sini pun ada jua nang bangaran Fatimah, yaitu cucu Datu Kalampayan. Nah, jadi bagus jua nang bangaran Fatimah, Fatimah ini. Siti, Siti Fatimah, ya Allah, Zamzam di Baitullah. Nah, Siti, Siti Fatimah, ya Allah, binti Rasulillah. Nah, ya lah. Aduh, ini lagu tuh dialihnya. Siti, Siti Mawarni, ya encek, ya apa benar. Itu, aduh sakit. Ya kah? Itu dah. Di antaranya lagi, ya kah? Ada di Jakarta murid Syekh Semán di Betawi ngarannya Syekh Abdurrahman Misri. Syekh Abdurrahman Misri ini pulang di antaranya ada sidin bisi cucu ngarannya Al Habib Usman bin Yahya Betawi nang pengarang Irsyadul Anam, pengarang Sifat 20. Kenapa Al Habib Usman Betawi ini alim banar, mufti nih, mufti Betawi, gurunya Habib Ali Kuitang. Kenapa? Karena Habib Usman bin Yahya mengaji langsung lawan kai, yang mana kai ini adalah murid langsung oleh Syekh Semán Al Madani. Nah, makanya jar ulun ini, ya kah, ini Syekh Semán ini guru yang luar biasa, muridnya hebat-hebat, cucuk aja, "Man kunta syaikhan lahu falam yara khajala." Ya kah, sampai keberkahannya itu luar biasa, ya kah. Nah, itu para hadirin wal hadirat daripada luar biasanya. Mudahan ya kita ada mendapat keberkahan dari acara kita pada malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan maghfirahnya kepada kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya kepada kita. Inda zikri salihin tanzilur rahmah. Ketika diceritakan, dikisahkan orang-orang salih, Allah taala menurunkan rahmatnya. Dan mun sudah kita mendapat rahmat, "Inna rahmati sabaqat ghadabi," bahwasanya rahmatku, kata Allah, bisa mendahului akan kemurkaanku. Nah, ini nang kita cari banar nih. Ini nang kita tunggu-tunggu banar nih. Ya kah? Kemurkaanku tuh bisa aku redam dengan rahmatku. Kita ini kan bisi dosa badah. Kalau usah dikisahkan, masing-masing sama-sama tahu aja. Makanya kadang-kadang banyak ulama-ulama tuh nang kada mau diciumi tangan, kadang-kadang banyak. Kenapa sidin, aku lebih tahu dengan hal ihwal diriku sendiri. Ya kah? Banyak banar kita nih. Iya kah? Katapi paibadat, sumbahyang pangoler, paling nang rajin sumbahyang duha bakunut. Napa arti duha bakunut dah? Malaur. Ya apa, dosa banyak banar. Tapi siapa tahu gawian kita malam ini menjadi Allah Ta'ala menurunkan rahmatnya sehingga dosa-dosa yang banyak kita kerjakan kada dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi nya banyak aja kalau orang kaya itulah. Urang kaya itu nih, kadang-kadang bisi anak perenya lima anam ikung perenya tah. Kadang-kadang di antara anam ikung tu ada kuitan tu nang pina sayang tu lain daripada yang lain. Maka nang disayangi sidin ini nang pina medet. Bisa kaya itu. Nang pina, padahal kaka-kakanya pina maasi-maasi aja. Perenya nang terakhir ini bah, ya kah? Tapi abahnya sayang banar lawan nang pahabisan ini. Kanapakah bah ditukarakan, apa aja ditulusakan. Padahal nakal banar gawian nih. Jadi takuni urang, kanapa jar? Anu jar abahnya, nang pahabisan ini bisa banar menderi unda jar. Jar abahnya, ayo kah, bisa banar beulah unda tatawa. Malah jadi nang imong banar, anak nang terakhir nih, padahal bah nih mahabisakan duit aja nih, nang da imong banar manawari nda kawin artinya. Nah, ya kan? Dah itu di antaranya abahnya nini napa? Abahnya nini nang napa? Nang sayang banar. Nah, kah di antaranya modelnya nang kaya itu, nang kaya itu jua. Siapa tahu kita menceritakan urang nang kita yakini orang ini kekasih Allah, siapa tahu kita pun dikasihi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inilah yang kita harapkan di dalam acara kita pada ini malam. Nah, mungkin itulah ala kadarnya nang dapat ulun sampaikan, mudahan ada manfaatnya. Nang penting tadi kita, ya kah, sebagai tanda syukur kita kepada Allah atas, ya kah, atas jasanya Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, sidin mau mendidik datu kita sehingga datu kita menjadi orang yang luar biasa, sehingga daerah kita ini menjadi daerah nang nyaman banar kita tampati. Nah, mudah-mudahan nikmat ini, ya kah, tidak dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, malah ditambah-tambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mungkin itulah yang dapat ulun sampaikan. Minta ampun, minta maaf seandainya ada yang tidak berkenan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.